Inshuti namwe bakunzi b'urugo rw'intara ya Gitega, tubaramukije twongera tubaha ikaze mu makuru yo kuri uno munsi. Abaranzi b'inka abenshi bita abakomisiyoneri canke abakoneseri 17 barafashwe kuri uyu wa mbere, igenekerezo rya 8 Ruhuma mwaka 2021, bariko babandanya gukora uwo mwuga utemewe n'amategeko mw'isoko y'inka iri mu Rutegama mu ntara ya Gitega. Ico gikorwa co gufata abakomisiyoneri kikaba cari kirongowe n'ibiro vya buramatari w'intara ya Gitega hamwe n'abajejwe umutekano. Twibutse ko hari haheze indwi imwe musitanteri wa komine ya Gitega, Dr Jacques Nduwimana, agirishije inama abadandariza ibitungwa muri iyo soko, aho bari bemeranije ko uwo mwuga utemewe n'amategeko bawuhevye, ndetse n'abari bafashwe ico gihe bararekurwa. Kuri uwa mbere rero abo 17 bafashwe bose bakaba baciye bajanwa mu gasho k'igipolisi. Abadandaza n'abarangurira inka muri iyo soko barakenguruka ingingo yo gutuza abakomisiyoneri b'inka, aho banamenyesha ko inyuma y'indwi imwe gusa abakomisiyoneri batanguye gutuzwa, inka yahora igurwa 800,000 yariko igurwa 700,000. Usanzwe uri kuritegereza ukuntu inka zaguzwe, amabeye yapungutse kubera bahora baziduza cyane bavuyemo. Izi nk'100,000 byashoboye kuva ku kubera umworozi muri ko muravugana, murayaga neza, mukitonda, atangorane. Benshi bamaze gusinyirwa ko bagiye gutegerwa na bagenzi babo, ngo babavuze ngo batumye badakora, ngo batumye ubwo buzi bwabo buhagarara ku mvo z'uko nka benshi bavuga yuko bari abakozi, mugabo bakaba batanzwe na bagenzi babo. Buramatari w'intara ya Gitega, Venant Manirambona, asaba abenegihugu bashora ibitumwa muri iyo soko kubandanya badoma urutoki kuri wese babona akibandanya gukora uyo mwuga ugayitse. Mu gihe abo 17 bafashwe kuri uyu wa mbere bakiri mu ibohero, buramatari w'intara ya Gitega, Venant Manirambona, amenyesha ko bazovayo ari uko barishe umwe wese ihadabu y'amafaranga 100,000. Twibutse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara ya Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rubuga rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye. Ntimwibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha bagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.